Le atato utapua yatu ile tua. Leli ie, ua fai oe ma mea mātou tēno nofo ai I lea tū pulanga ma lea tū pulanga. A o le I whānaua mai maunga, e le I whaia fo I oe le lalo langi ma le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau, e o I le wha vavau. Si o tātou tatalo mo le nganga pa ia. Le atua sisilia se lo mātou tamā. Le atua lava la ua fio le wha vavau. Ua ulu fale taitai o lo ua tunuu le atua. Ai mai se fo o whawhengainga tau I le langi le atua ma o lātou fale tua. Ia e mai se fo I le atua o matanga luenga ua whai ma au ngau au te o lenei yafi yafi, mātou te o atu I o luma e mātou te ngau ngau I le atua. Le alalala le o le mātou wafe atu le atua, a nganga pa I ae, a fio maia, se I wha ato atoa ina lenei sauniga. Ina ia tonu, maami o tonu I luma o ia te oe. Ona o Yesu a mātou wala au atu ai. Amene. O le vi inga ua saunia ele au whaipese. fionga pa ia le tua. Tusi fifilia mai faitaunga lenei aso e pe ana iai le tusi faitau aso
ale whakasa. Mo mai le whainga tuai tusi a iopu, pata upe tolu iwa, whai upe lua ono i le tolu sifulu. Whawhawha mai i le whetalai mai o le atua e ala i ana whionga pa ia. Le ata mai ea mai a te oi, e le leile nesa. Ma whālo tuai o na pa au i le itu i tonga. O la upu ea e le maulunga i le aeto, ma whailo na o whanga i le mea maulunga. E nofo o ia ma maupea i le mato, i lunga o le tumutumu o le maunga. O ia wa ai atu mai lea mea i ai. O wa ai ma mawatu ai o na mata. E inu lava le toto ana tama. O le mea fo ia ai, e ei le fasi, o ia lava ia. Whamnua mai le atua i le whaitau ina o ana whiang pa ia, i sanga whama. Tala loto pea o lona nganga ia tātou i loto ma mawhau uinga lo loto o ana whaitau. Ma i tō mau pea ia te ia lona vi inga, nei se i ho i le whawau lava. Amen. Tātou whātoi senga, moli nisi o tātou mana. Tātou ifo Maota Tatalo i le tua. Le tua sili e se lo mātou te Mālō whai. O lau o fio lava o lo mātou tapa au sili. O lau o fio foi o lo mātou tupu sili ese.
O lau fio o le tolu tasi pa ia. E mai le vavau oe se ia o oe le wha vavau. E toa tutuli ma ifo tangata kerisiano umai le lalolangi nei. A toa ai ma a ngelu i lunga i le langi. E tāpuai ma vivii i lau fio. Lo mātua tuai, wa whapena i mātou i le nei tau fiafi. Wa mātou afe mai i la loifo le nei malu, i le nei nofoanga maupue. Le mai ai o fe au mga luenga, tiu te mawhaivo le nei aso. Mātou te o atu, e si i atu le vi inga, o le whamanu, ma le whaane tanga i la o fio. A wā ua matua o no mea ma te tauai. Mātou whawhetai lo mātou ta mā. Ono o loa lofa ma lo wanga le lei tausi mai. Ia i mātou nei, ai maise si o mātou o tunu o Samoa. Mātou whawhetai ta mā. Ono o lau mea lofa fōa i fua o le ola. Ma le mā losi. Mātou maua pea i lea aso ma lea aso. Le nei o mātou tu vai mai, le māsina lona se furu ma le tasi le nei, o le nei tausang. Ua toe o se ana o na mātou, tau nuu lea i le whaai unga. Mātou toe tō mānatu ma tepa i tua i le amatanga, o le nei tausang. E māua e masirisiri e se lo wanga le leita māia i mātou. A wāna le se o noa oe, ana le se o noa lo walofa ma lo wanga le leita usi mai. Mātou te le pēne. Whaafetai tele i lo walofa ma lo wanga le le. Whaafetai ta mā, i lau tausinga i lo mātou wola whaale tino. Ta mau a inga wa e wha ta mau a inga i nai i mātou nei ma si o mātou o tunu. I mea wa e wha ta mau a inga i nai o mātou lima. Ai mai se ai le anga le lei mai o tangata. O le ngata i o mātou wō mai e masani o a mātou pāanga. O nei o mātou a inga o le ngata i Samoa nei a o atunu o e mamau. E tei nani o nei o mātou atunu utua oi. O mātou whai pāanga, Mālō lofa ma fe soa soa ni mai. Vi ia la o fio ta mā, whawhitai tele i loa lofa. O ala ese ia o whamanuianga. Mau ta mau a inga mau sosia sa saa mai, mō si o mātou o tunuu, ma nei o mātou tangata. Whawhitai tele i loa lofa ma loa wangalele. Ta mā o mātou whawhitai, ona o lo mātou o tunuu o Samoa. O lo mātou tofi mai a te oe. O na ele, o na lau whanua ma le si o mang. Le ngātai whale le sami ma whingota, le si o mia le vani monimo. O le ofo ngia lea o lau fofoang. Whaafitai tele ta mā. Au wala mai i ta mau a inga mātou te tua iai. Tau singa o mātou a inga, le tau tua ina o mātou nu. Ma e kālesia ai alo mātou Mālō. Mō se manuia lau tele o mātou tangata. Whaafetai tele i loa lofa ma loa wangalele. Ta mau o mātou whaafetai. Ona o lou whaonga ina o i mātou. Mātou whaafetai lo mātou wala auina. I tiu te mawhaiva wa e to tofi i mātou te au auna matau tuai. A wale ATINA'E o si o mātou o tunu o Samoa. Ma le manuia lau tele o tangata. Whaafetai i o ta mau a inga. I le to mai maanga waa o le poto ma le ata mai. Ai mai se le malosi wa e foa ia i mātou. Wa tau wala atu ai sa mātou tau tua. Tu tonu o matanga luenga le Mālō o whaalapu tonga o company. Ai a le Faigālotu lima. Le tau tua o lo whaia i te tonu o nuu ma a inga. Mai se o lau e kālesia. Vi ia o e ta mā whaafetai tele i loa lofa ma loa wangalele. Mātou whaafetai ta mā, ona o mātou taitai wa e totofi. Mātou te tali tonu ma le whaamaon.
o tofinga uma o tofi a lau fio. Mātou whaafetai lo lātou wala auina. Tai o mātou nu, tai o mātou ainga, tai o mātou e kālesia, tai o sio mātou Mālō wa e tofi. Lea li vi ia lau fio whaafetai tele i au tofinga. Mātou whaafetai tama, ona o lo lātou soifua ofo ina mai, e whaau ngaina, e tai matau tua sio mātou atunu. A wase manuia lau tele o mātou tangata moa tae au. Ia tū mau atu ai i lau o fio, le vi inga ma le wha manu e le au no. Mātou whaafetai tama, ona o au fio ngapa ia. Ua whai masulu i o mātou vai ma le malama lama i o mātou wala. E ta ina ilo mātou ola wha kerisiano, wha manatu ia i mātou au o fionga, ina ia mātou sāva vali i lo finanga. Pe ona mātou whaalongolongo, i le whaitauina o fionga i lenei a fiafi. Vi ia la o fio i le whaamanatu mo i mātou. Mātou Tatalo fo i ma whaafetai tama, ona o le anganga pa ia. O lo mātou fesoa ni sili, i aso umo lo mātou olo. Ai maise o taimi o mātou tau whaavai vai ai. Taimi o Mālō se ele whaososonga le fili ma le li o le lalolangi. O tau wauai na mātou langona le fiu, le wha maona, ma le la vā ma le wha paie. Ai wha awhetai le musunga lilo loa nganga paie. Ia i mātou ilo mātou ola. E wha manatu, e unai, ma wha aloto tele mai e pea ia i mātou. Wā lo mātou wha moe moe, ma lo mātou talito nunga autasi. I le ise mea e whainga tā i la o fio. Sili la mātou wha awhetai tama. Le whaola tanga na e saunia mo i mātou. Le maliu ma le toe tū mānu Mālō lo mātou wali i Jesu Keriso. O le tongi ola wa umana e saunia. Tongi ola inai i mātou, tau kerisiano inai i mātou ni. Le atua lo whae lo mātou tama. I atu mau atu i lau o fio le vi inga. O le wha manu ma le wha anetanga. O a foi, ni mea ua mātou whaia, ua lelei ma mātangofi, lea tuai. O au na lea o ngā i mātou. Aua ne ia te i mātou. Ai e tū mau atu i la o fio, le vi inga, o le wha manu ma le wha netanga. Nei mai o i le wha avavau la. Nea li ielo mātou tama. E to tuli uma tuli vai o lau whanau whatu ese i o luma. A wā tali tonu o mātou tangata tai tō tasi. O mātou o se whanau a tumu li lea ato atoa ma le anga māsese i o luma. E anga sala pēa lo mātou ola tau tua li wānu no fuai lea ma lau fia. O lo mātou ola ua nā o se ngalu e whaafua e le whati. I lo mātou tau pēa o lo suafa. Ai le sāwa wali i o wala ma lau ta inga. Ua pei o se funga mitia o le vau e le lea le matangi lo mātou ola so ona whai. Le tō sina ngō fie o loto. I whaaso songa le fili maana mai lei. O lo la matia isi o mātou ola vai le aso ma le aso. I le nei funga ele le tū mau o lo mātou ola man no fuai. Le li ie. Mātou te ifon whatu e se atu i o luma. Ono si o mātou Mālō sa mua ele atu toa i luno fuari. I o mātou te tai wha le Mālō. I se tautua le au le whaatinoina o tiute na tofi lau whanau au nai mō lau whinangalo. I le taita ingo si o mātou atunu atoa e tele na manatu whaapito o mātou loto i se iloa. Ai ngalo ai o le ata mai e fua mai ati o e ta maa. Ia e alofa ma wha mangalo mai. Le li ielo mātou ta maa. Tai whale kāle sia. E le ato o fo i lau au whaingaluenga le tai ina le lafu māmoe.
Ia lofa tamā, whaamangalo ni se, ma fesoasoani mai. O mātou taitai whaalangaluenga. E tele ina manatu ifo o lelei mātou toa se whaatinonga. Ai au ngā piu ma lau mātou turi vai atu ma fisiringia po ala tonu ia o lau finangalo le li ie. Ia ia lofa, whaamangalo so mātou whaatamala ma le whaatau waa. Iu mātou taitai whaalenu. Le lea to toa le whaatino ino tiute atofa. A wale le nofo le leo nuu malalafanga. E tele ina whaatino mātou whaiunga i le vainga whale tangata. Ai whaatutua na ili musmusunga lo nganga pa iena. Ia whaatino le alofa ma whelanga mai whaiunga. A wale ta ia le ino soifuanga o tangata i o wala la ua fio. Oni o mātou se ia e alofa whaamangalo mai. Mātou te whātu e se fo i o luma. Ono o taita inga whaale a inga. I ta māma tina i le whaatale le ma le whaatamala i le tau sia le lei o lau oloa ta ua na e fua i mai mo le tangata. O tele ina whaangalo i le tele o taimi lau oloa sili mo lo mātou wola whaale tangata. Ai wha mua nisi o tui na naunga whaale lalang. Ia lofa wha mamaso mātou le ato toa. Alo whangia e oele ali ila mātou tapo inga nei. I tai, le lo le nei fua iala. Mai se au pito matua se ia o lava i se au pito iti. Ia ia lofa. Wha maangalo mo wha mamaa ia i mātou le toto le tama i māmoe. I so mātou le anga ma se whaia pēa i o luma i le tusai ma lau sile whanga. A wai tofu i mātou ma le ingoa. E tofu fo i mātou ma le aleu i o luma. O le tele o taimi, o manatu wha sausili lau whanau le mālosi wha le tino. Le te mau a inga na e fua i fua mo lo mātou wola ATINA'E. Ai ngalo nimu aia i mātou. Le ngau i marse ese mai lau upu fola wale taitai fola wina lo mātou wola wha le anganga. O le whātou e senga lea le li ie. Whātasi ai mara musumsunga lilo alo wanganga i o mātou loto manganga. Ina ia faia i pēa lo finangalo. Ai aua o mātou loto. Whātama mua sa mātou mana onga lenei tu la fiafi le li ie. Mātou te whape atu. Le li ie awa o mai mātou i Tatalo. E whape o na whaia i oane i lona au so. Au laua fio foina e FELA'UAIGA, au mātou Tatalo, i o mātou whapeane, ho o maia lo Mālō. Faia lo fina ngalo le lalolangi e pe ono faia le langi. Foa i mai mea ai e tatau male aso nei, au a foi nei taita ina i mātou le whao songa. Lo mātou o tuai, Whaasifo ane taitai o lo atunu. Ile Maota Tatalo o lo atunu ile nei fiafi. Wa mai ona e fata oto le ala fua. Wa e tapena le awala. Au mātou manao. E o mātou wole atu e ala ili suafo Yesu Keriso lo mātou li i male whaola. O le suafa lea, e ala iso mātou leo vai le nei tū la fiafi. Le ali ie, lo maia lo langi o manuia. Le lingi maia le ua whaalanu ave o lo walofa. Whata ele i mātou i le sosia ma le tamau a inga o la ua fio. Mātou te o atu i o luma, malo mātou tali tonu, ma le whātua o whau masoloi le manuia i la ua fio. Le manuia lea ma lia i o mātou manao. Mātou o atu i o luma i le neitu la fiafi le li ie. Whaasifo ane taitai o lo utunu.
le taitai o lo mātou Mālō, le whionga le tamaitai pālimia. O lo nā wā whilefilia, minista o le kāpeneta. Sui mamalu o le pālimene o Samoa. Ai afo i le whaasifo ane, o au lupe whaalele. O lau au whaungele ngā tutofi a wāle tala lelei. Whaululunga, le loa loa le au Faigāloega i lenei foi ala lo mātou Mālō o mātou ngā lulu e ai. Whai i mātou masui o si o mātou atunuu. Le li ie o se atunuu fia whai manuia si o mātou atunuu. Ai mātou te talitonu, e le aia se si mea mātou te mauai le manuia ua na o lau fio. Le nei fiafi, mātou momoli atu, taitai o si o mātou atunuu. Taitai wa e to tofi, e taitai lo mātou atunuu. Le li ie, whātau waa li tangata. Ai mātou te talitonu ma le whamaoni, o i lau o fio, le manuia o lau o fio, e te whamalosi ai. Ina ia ato o toa la lātou taitainga, taitai le ame o tonu, whaatino i le alofa. A wāle manuia lau tele o si o mātou atunuu. Mātou Tatalo, mo le soifua o lo mātou, taitai o lo mātou Mālō. Le li ie, fua i le Mālō si le tino. Sili le mafau ma le nganga. Ina ia mawhaia i peo na wha uina pea e lo wanganga pa ia i teimi uma. A wāle taita inga o si o mātou Mālō. Mātou Tatalo fo i le laungang sua. Alo na au waa filfilia i minsta o le kāpeneta. Ia maua pela lātou tō whā. A wāle fautua. A wāle ATINA'E ina o si o mātou atunuu o wāse manuia lau tele. Ia mātou Tatalo foi. Mo taitai uma o si o mātou Mālō. E sui o mamalu o le pālimene. I ona vaenga ese a maise o whaululunga o lenei faiala o le mātou Mālō. Ia leli ie taitai mai la o fio. E tonu ai mea uma mātou te faia. Ia mātou te Tatalo whaapitoa foi. Mo lenei faiala o le mātou Mālō. I la whionga i le sao le ua whaima taitai i la whionga i le minsta. Ia maua pea lana tō whaafa le atua. So soani i luna tino le mawhau. Whaatamao inga pea i mea lofo le nganga pa ia. Na ia mawhai o na taitai le nei whai ala tele o le tātou Mālō. I li ala o lau o fio. Ia mātou Tatalo foi. I leo langolango. Le tō whaili tu ua o le nei whai ala. Whionga le minsta langolango. Ia maua pea lana tō wha. Ia awale langolango ina o lo mātou taitai. Ia le sao whainga, i le mamalu li no whaatula, i whaululunga o lo mātou whaia lenei, ia e maise le lo lo mātou o Faigāloega i ona muli auma ese, ia mātou Tatalo le ali ie mo au whamanuianga. Mātou Tatalo i lau fio mo moli atu li tapo inga se o mātou atunuu, mai iao se iao o iona iu. Le tua lo mātou tamā, li lingi ifo whamanuianga mai lau fio, se e alofa i se o mātou atunuu. Lona ta mau a inga tau whaasoa. E maise o lo mātou tele o teimi mātou te whaalangolango. Wheso soani mai whafo le tua lo mātou te mā, mātou te Tatalo. Mātou te talitonu ma le whaamaoni o lau o fio o iaili sosia ma le ta mau a inga. Se e whaamanuia le lau ele o se o mātou tunu. Whaamanuia le sami ma le vātea tea wa e fo ina. E whai mo mātou tofi. Whaata mau a inga ina. Me lava o le nei natura wa e fo ina mo si o mātou watunu au a lava le whaonga ina nei o mātou tangata i nei o la fia. Ia mātou Tatalo i lau fio. Fuafuanga lo mātou Mālō. Fuafuanga whaatatitia. A wale ATINA'E manuia o si o mātou watunu. Le li ie e whaiva vale au mātou whaamoemoenga. A ena o lau fio i te whaataunuina. O mea wa e si le fia wale manuia o si o mātua tunu. Ia whaataunuina e tusa o lou lava masani o le lo whatunoa. Ia mātou Tatalo, mana tua le galuega i kalesia kerisiano i tutonu o si o mātou tunu. Le li e lo mātou tua, mātou Tatalo ia mana pea lau upu fola. Whaau pea lo wanganga pa ia i lātou wa taita ia.
La ngaina le upu folo a la fio i so se tu o se o mātou atunu. Ina ia maua ni nganga se tele mo o e Mālō Mālō le li ie. Maota Tatalo mo le pule ali i mawhai pule tu tonu no. Pule ma le alofa, pule ma le wha maoni. Whai mea uma le ami o tonu. E nofo file mo aisi o mātou atunu. E le li elo mātou atua. Mātou mo moli atu. Le lo si o mātou atunu, ta māma tina mātutua, to e ulutai alo whaia le whaiva o le tapuai, a o mātou alo whaiva i whaiva matiu te o e wala wina i mātou. Ia le li elo mātou atua manatua fo i lātou o whata o tolia i maota ngase e maise o ainga, i lātou fo i wanofo sala i whale pui i a mātou tatalo i lau fio, a vea whaasalanga e whaima, to e fuata ina aile so i fua, ina ia o ngā i mātou i uma i luma o lau fio. Ia le li elo mātou ta mātou tatalo mo le taitai o lenei sauniga le nea fiafi. Se taimi o la mātou whaalongolongo i lau fionga. Se upu e tō matau ina ai lenei whaapotonga ia mātou tatalo mo lau whaunga mana i lunga o le mātou taitai. Le ua vea mo mātou taitai le nea fiafi. Ia le li elo mātou atua i lingi mai au manuia mo i mātou. Whaatamao ngai nei mātou i lo poto ma lo tamao ainga. To finga wa e tofi ai i mātou i au mātou langona lo mātou valawina mai lau fio. I au mātou whaatino foi le mātou valawina i ala e tusa ma lo lava finangalo lo mātou atua. Whamanuia le lo lo mātou o Faigāloega li nei foiala i muli au mai ese mata mai falitua matausi ta mali o FELA'UAIGA le lo ma le malosi o lo mātou nei foiala le ie ia maua pea lo mātou nganga fia ngā lulue whaatino galuega o valawina i mātou au ase manuia lau tele o si o mātou atunu o le ala mātou tatalo le ie se taimi o le nea fiafi o la mātou tu ua le menei ia li alofa le ie pui si o mātou o la vai whamanuia le toi tali watu o taitai o lo atunu e meise o i mātou uma ia maua pe i mātou le alofa ma le file mumoni mai lau fio. O le ala mātou tatalo e ala atu suafo Yesu Keriso lo mātou ali ima lo mātou whaola ua mātou ole mwala awa tuai nei i suafo al tamā e alo ma le ngāpa ia. Awhitai atou a fionga mō tālo sanga ia whaamanuia le atua. Se o tātou pepese i le pese ua saunia i le au whai pese.
e fia whaonga ina le nei avanoa. E ave ai le ni wawa e whai mawhifonga tau momoli. Ia o le sao fo'i o le nei whaiala, whaatalo whaatuai. Ia i le sumai, pio mai, lau sunga i le taitai o le Mālō. Ia e maise fo'i o lau kāpeneta. Ia e maise fo'i o le pāle mene o Samoa. Whaatalofa fo'i sunga i whawhengainga. Whaltua ua tātou mafuta i le nei afiafi. Mālō le sui, Mālō le ati. Ua tau le whaamoe o le nei afiafi. O le launga i le suafa ma malu o le atua le tamale alo ma le anganga paia. Amene. O le amaua se matua e whai mato'o o le tātou mafutanga i le nei afiafi. I le tusi sa whaitawina i opu e tolus fulmaleiva. Au a fia whaonga ina le whai upu e lua se fulmaleiva e whai mamatua o le nei afiafi. E tusa ai o le whaasinonga le tusi whaitau aso ale e kalesia whaapotopotonga kerisiano i Samoa. O te toe whaitauina e whaapea ua ia va ai atu mai lea mea i lea mea e ai. Ua va ai mamao atu ai ona mata. Ole au tu o mawhauwhaunga o le nei afiafi o le va ai ale aeto. O le vaai ale aeto. Ua mae alava o na tuu matamanga e le atua mea o lana foafoanga. O le foafoanga e le fesopo ai, pe fesili ai. A ua tofu lava mea o le foafoanga malona natura. E pei o na foafoa ai. E le ai se faia ai, a e ola fe tausi ai. O le vaenga o le tusi na whaitawina. O nisi ia o afionga le atua. Na tali ai opu. Ina ua manatu ai opu. Ua le alofa le atua ia te ia. Ua whailoa e le atua ia iopu. Le mafua anga e tatau ai o na wha maua lalo te isi. Lona loto. E mafua isea, ona iti lona iloa i le natura o mea ola o le foafoanga. A o le mea foi e tatau ona iloa e iopu. E whaalango mea uma o le foafoanga i le atua. Ma o le isi le nei whaamaoninga o le pule a le atua, o manu felelei. O manu felelei o le vānimonimo. Ua iai le malosi e felele sale a i solo ai. E pei foi la o le manule nei o le nesa le asa i la tonu o le tātou whaitaunga o le nei afiafi. Whai mai o se manu e malosi lana lele. Ma whai mai e muli a i le la. A hao i tau malulu e a ngā i le manu lea i le mea o lo o iai le la. Ma o lona poto ma lona ata maile a maile atua. O le mata i sau o le foafoanga. Ai le mai se tangata. O le aeto. O le isi lea manu lele ua faa i loa ai ia iopu. E maualunga lana lele. E malo losi o na apa au. E nate ngā fatia le vevela o le la. Talking about physical appearance o le aeto. Ua ia te ia le malosi faa ne natura na foa ai e le atua. Whai mai e o whanga i mea mawalulunga, e mau foi i mato, e fia e nofo i tumutumu maunga. Hei sea. A wafo i e vavela na wa ai, e mamao la na wa ai, e lewa ai ilunga, e wa ai anga i lalo, i le mea e maua ai la na mea ai. E whaalango i isi mea ola na te puea, ma whawhanga ai la na tolo ai, ia maola i fo i ia. Ioe, o le vaai lea le aeto. E le lata mai. Le anga o lona ola lea, ma lona lumanai. O le lei o lana vaai. Le anga le vaai. Ia ua le ai. Ua le se ola ma se malosi.
ua le maua fo'i e lana toloa'i se ola lelei. Ai ese fo'i le matautia o le soifuanga o le manu lenei o le aeto. Ai mai le talaanga o le manu lenei. Ai e o'olo i le fasfulu tausanga. Ia ona whailo lea o le filifilinga le aeto. Fasfulu tausanga ua o'o le aeto i le taimi e whai aila na filifilinga e taipei o se mavaenga. E lua la filifilinga e whai e le manu lenei o le aeto. It's either die or change. A le oti e tatau o na iai se suinga. O mafua anga e lai o na mafua le tala anga le. O le fase fulu o le manu le. Wa mata lo le o na pi o le. Ia le pik o le ngutu o le aeto. E o foi o na matiu. Wa le mawhai o na ia toe pu e ina. Se manu e whawhanga aila na whanga. Ai o le mea matautia i le manu lenei o le aeto. E i loa le leia e le aeto toe tasila na lele lea e to toe. A whai e mana o le aeto lea o le a whai le suinga o na lele loa lea o le aeto lea. E lele i lunga o le mea e o whanga ai. Ia o na nofo ai lea ua uma na lele whaatu langa ina o lona soifua. A ola ina nofo i lunga o lona o whanga le. Whaasanga lo leo le aeto e tu i longa nutuanga i le papa tulou. Whaapalo na, whaafeto ai. E mafua lea vaenga, ina ia pa u eselo na ngututu ai. E o i ona mati uu, e o ese umai le taimi lea. E o i ona fulu atoa o lona tino, e lea laina le mawhai ona lele, wa a mata ona o ese uma. Ona whaatali lo leo le aeto, i le taimi e toe tupu ai lona ngutu. E toe to tongo ai o na mati uu, ma toe ola umai fulu o lona tino. E se lau lima se fulu aso e whaatali ai le aeto, e tupu ai le mele, lima masina. Ona toe whaafo wina lo leo lona malosi, mo lesi tolu se fulu tausanga. Lea lai ona a tātou whaalongo i le au Amerika, e la tau te fia tele te whaalongo i le verse lea, the famous first flight of rebirth. O le lele mua le aeto ina ua uma ona toe maua a toa lo na malosi ma ona mati uma lo na ngutu. Le tala no ai ia, le atu nuu nei. O le tele ala o aeto, la tau te preferinga le vaenga le o le swinga. Ai le whaingo fie, e whainga tā tele le swinga le. A o le fesili mo tātou, ai se ai mana o mi ai le swinga. Why is change needed? We need to change so that we can survive and live. We too have to start the change process. We sometimes need to get rid of unpleasant old memories, negative habits, and our fixed mindset. And only freed from the past burdens can we take the advantage of the present. And if an equal can make a life-saving and a life-changing decision at the age of 40, why can't we? In order to take on a new journey ahead, let go of your negative or limiting beliefs. Open up your mind and let yourself fly high like an eagle. When it rains, all birds occupy shelter. But the eagle, it avoids the rain by flying above the clouds. The problem is common to all, but the attitude to solve it makes the difference. Don't be afraid of change. Accept it gracefully. Ai le tio foi ona fetalai Yesu, fai mai o le mea e iai le tangata oti e o whanga iai aeto.
Fai mai le manatu au tu o le afiafi, o le vaai ale aeto, a o le fesili, e a le vaai ale aeto. O le tali, o le vaai ale aeto, e vaai mamao, e le aise ne nefu. O le vaai ngafo i lea ua toe wha manatu mai pea ia iopu. Le pule ao lea tua, e le fesili ngia e se tangata soifua. O lauti ute, ma lo'u wala awina i le taita ina o le Mālō, e tāua lau vaai. O le isi aitu o lo tau mawhai le atua e whaamanino, ma tau ia iopu, e sili lava le vaai e le tangata i lo le aeto. E mafua i sea, langa o le tangata o le tumutumunga lea o lo tātou fuafa. E peisea i o lo tumu musu mai, ia mamao la tāwa ai. Awana ingata mai. He ia mata pupula, ma mata alia. Ia mata ala ma fina finau, ina ia tau lau o wha moe moenga le leu. O le tātou wola, e wha lango lango i le mamao o la tāwa ai. Awana ipona ia i mea ngata mailo na o ngā, male tāua, ai ia tuli matai le sini o le alofa, e tuu loa ai pea lo tātou wola, i so se ala o a tātou au nanga. Ia va ai ma le alofa, ina ia manuia ai nisi, e ala i o tātou tangata whaatauwa. Aua le vava ai lau mata, aua le whaitau maasei, ai ia fina finau ma va ai i le atua, e o mai ai lo tāwhe soa soani. Va ai atu i le lii, ma le galuega whaola na ia faia, ina ia tātou sao atu i lona Mālō, e whaavavau lava. Amene. O le vi inga o le atua, ua saunia e le au whai pese.
o le tatalo whaamanuia. A o le file mu ma le manuia o oe le atua lo mātou tama. Le alofa sili sili ese o oe Yesu Keriso. I le male mafutanga le motusia malou lava nganga pa ia. Ia i lunga o taitai o Samoa. Ia i lunga o lenei mafutanga. Ia i lunga o Samoa o ao. Ai maise o le au kerisiano i le lalolangi atoa. Nei se ia o i le whaavavau lava.